Roedd Caerfyrddin yn borthladd pwysig Llawerdydd, a mae Maer y dre yn dal i fod yn Llyngesydd y Porthladd. Bob blwyddyn, mae'n mynd lawr afon Tywi a mas i'w haber 7 milltir bant i wneud yn siŵr fod gwely'r afon yn glir. Mae'n cael ei hebrwng gan Cwch Achub Glanyfferi i sicrhau fod pawb yn ddiogel ar y daith. Mae Cwch Achub Glanyfferi yn holl bwysig i bobl Caerfyrddin achos dyn nhw nid yn unig yn gwasanaethu pobl ar y môr, maen nhw hefyd yn gwasanaethu unrhyw beryglon a phobl ar afon Tywi yn yr afon yma gerllaw tre Caerfyrddin. Maen nhw'n gweithio mor bell lan a thref Caerfyrddin ei hunain. So licsen ni weid diolch yn fawr iawn i holl bobl sydd yn gweithio ac yn gwirfoddoli i'r Bad Achub yn Glanyfferi. Mae angen offer a ffeiriant newydd ar y Cwch Achub cyflym, gwisgoedd tywydd drwg gwell ar y criw a mwy o fforddiant cymorth cyntaf. Bydd hyn yn galluogi'r cwch i fwrw i'r dŵr yn gynt i gyrraedd y sawl sydd mewn perygl. Mae Gyngor Sir Gâr wedi dyfarnu grant o £30,500 o gronfa ffyniant bro i gwrdd â'r angen yn llawn. I ni'n hynod ddiolchgar bod Cyngor Sir Gâr wedi darparu grant llawn ar gyfer Bad Achub Glanyfferi. Mae'n cael ei werthfawrogi yn fawr iawn gan bobl tref Caerfyrddin.